Sarman kedi. Sarman kedi ve arkadaşları. Her günün neşe içinde geçtiği büyük çiftlik yepyeni bir sabaha merhaba demişti. Horozlar öterek günün ilk görevini yerine getirmişti. Onların sesini duyan çiftlik hayvanları yavaş yavaş uyanmışlardı. Güçlü öküz otlamaya çıkarken onun eşi olan güzel inek de çiftçinin yanına bıraktığı samanları ve birkaç değişik renkli çiçeği yemeye başlamıştı. Çiftliğin miskin kedisi Sarman da o gece inek ve öküzün ahırında uyuyakalmıştı. Fakat bu sabah Sarman geç saatlere kadar uyuyamayacaktı. Çünkü ineğin samanları yerken çıkardığı şapırtılar Sarman'ın keskin kulaklarında çınlamaya başlamıştı bile. O saatten sonra gözüne bir damla bile uyku girmeyeceğini anlayan Sarman yavaşça yerinden doğruldu. İnek onun bu saatte kalkmasından gizli bir mutluluk duydu. Sarman da ahıra çiftçinin gelmesini ve ineği sağıp kendisine bir kase süt vermesini bekledi. Birkaç dakika sonra çiftçi geldi ve ineği sağmaya başladı. Sarman için kahvaltı zamanı yaklaşmıştı. Uyuşuk kedi Sarman sahibinin sütü uslu uslu sağmasını izlerken gittikçe yaklaşan bir araba sesi duyuldu. Gelen kişinin elinde bir kağıt vardı. Çiftlik sahibi ile o kağıda bakıp bir süre konuştular. Çiftlik hayvanları gelen adamın ne istediğini merak ediyordu. Sonunda adam arabasına binip gitti. Çiftçi ise adamdan aldığı kağıtla birlikte ahıra döndü. Gelip Sarman'ı kucakladı. Sonra da dedi ki, "Gel bakalım Sarman, bir ay sonra yapılacak olan kediler arası koşu yarışmasına katılacaksın. Bundan sonra akşama kadar uyumak yok. Anlaştık mı?" Çiftçinin bu sözleri Sarman'ı hem şaşırtmış hem de rahatsız etmişti. Sarman bir süre ne yapacağını bilemeden ortalıkta dolaştı. Yarışmaya hazırlanmak çok yorucu olacağı için daha ilk günden kaybedeceğine kendisini inandırdı ve çalışmamaya karar verdi. Çiftçi o günde her zamankinden daha da neşeli görünüyordu. Bu yarışma fikri hoşuna gitmiş olmalıydı. Çiftlik hayvanları sahiplerini çok seviyorlardı. Bu yüzden onun bu neşeli hali onları da mutlu etmişti. Hayvanlar çiftçinin bu hevesli haline biraz şaşırmış, biraz da üzülmüştü. Çünkü yarışmaya Sarman girecekti ve onun koştuğunu şu ana kadar gören olmamıştı. Çiftlik hayvanları sahiplerinin üzülmesini asla istemiyordu. O gece ahırdaki hayvanlar sahiplerinin üzülmemesi için ne yapabileceklerini düşündüler. Herkes fikrini açıklamaya başladı. İnek şunları söyledi: "Sahibimiz büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak. Acaba Sarman'ı yarışma sonuna kadar bir yere kapatıp ondan umudu kesmesini mi sağlasak?" Koyun söze karıştı. "Ama biliyorsunuz çiftçi kedisini çok sever. Her yeri didik didik eder ve onu mutlaka bulur. Başka bir şey düşünmek lazım." At da dedi ki, "Arkadaşlar, bugüne dek iş yapmıyor diye hep Sarman'dan uzak durduk. Belki onunla arkadaş olur, ona yardım etmeye çalışırsak o da değişebilir." Çiftlik hayvanlarının konuşmaları sabahın ilk ışıklarına kadar böylece sürdü. O sabah Sarman sapsarı papatyalar tarlalarının içinden yavaş yavaş çıkıp çiftlik hayvanlarının yanına doğru yürümeye başladı. Çiftlikteki tüm hayvanlar sözleşmişti. Herkes Sarman'a iyi davranacak, arkadaş olmaya çalışacaktı. İlk önce çiçeklerden bal toplayan arılar selam verdi Sarman kediye. Sarman hayatında ilk defa arıların onunla konuştuğunu görüyordu. O
O da arılara selam verip yoluna devam etti. Sonra çiftlik hayvanları Sarman'la tek tek konuşmaya başladı. Tembel kedi olanlara bir anlam veremese de onların ilgisi hoşuna gitmişti. İnek sağılan sütten artanları hemen ona uzattı. Sarman sütünü iştahla içti. Kafasını kaldırdığında birçok hayvanın etrafında toplandığını fark etti. İnek sevgiyle konuştu. Biz artık seninle dost olmak istiyoruz. Hepimiz bu çiftlikte yaşıyoruz. Birbirimize her zaman ihtiyacımız var. Bizi seven ve bize bakan çiftçiye küçük bir iyilik yapmanı istiyoruz senden. Emin ol, hepimiz de yanında olacağız. Sarman ineğin bu dostane konuşması karşısında duygulanmıştı. İçi huzurla dolmuştu. Birileri için bir şey yapmak ne kadar da güzel bir şeydi. Kedi Sarman bu yarış için elinden geleni yapacaktı. O gün kendini hiç olmadığı kadar enerjik hissetti. Çiftliğin güzeller güzeli beyaz atı ile uçsuz bucaksız ovada koşuşturmaya başladı. Sarman'ın bacakları ilk gün epeyce ağrıdı. Fakat canı ne kadar acırsa acısın yolundan dönmeyecekti. Yarışmaya 10 gün kalmıştı. Sarman 1,5 haftadır var gücüyle çalışıyordu. Beyaz at ona koşmanın tüm inceliklerini öğretmişti. Çiftlikte dostluk günden güne daha da pekişmişti. Sarman'ın o miskin halinden eser kalmamıştı. Eskiden yerinden zor kalkan üşengeç kedi, şimdi çiftliğin etrafında en az 5 tur atıyordu. Çiftliğin güzel kuşları ona eşlik ediyor, tarla korkuluğunun üzerinden onu izleyip tezahürat yapıyorlardı. En sonunda büyük gün gelip çattı. Yarış günü tüm hayvanlar erkenden kalktı. Sarman'a başarılar dileyip sonuç ne olursa olsun daima yanında olacaklarını söylediler. Derken çiftçi elinde bir kedi tasmasıyla çıka geldi. Birlikte komşu çiftliğin yolunu tuttular. Yarış alanına geldiklerinde bir sürü yarışçı kediyle karşılaştılar. Yalnız içlerinden biri vardı ki hepsinden daha iriydi. Sahibi Sarman'ı kedilerin yanına bıraktı. O da diğer kediler gibi heyecanlıydı. Bu sırada çiftlikte sessiz bir bekleyiş vardı. Sadece kuşlar yarışı izlemeye gitmişti. Kuşlar bir korkuluğa konmuş, beklerken de yanlarına iri hain kedi geldi. Korkuluğun cebinden sinsice çıkan küçük bir fareye birden şunları fısıldadı. Yapacağını biliyorsun. Diğer kedilerin aklını karıştır, peşinden koşmalarını sağla. Sonra dile benden ne dilersen. İri kedinin dediklerini duyan sarı kuşlar onun kötü planı karşısında çok şaşırdılar. Yarışı kazanmak için bile olsa hile yapmak çok ayıptı. Hemen gidip konuşulanları Sarman'a söylemeleri ve onu bu tuzağa düşmeden uyarmaları gerekiyordu. Bir ara kuşlar Sarman'ın yanına geldi. Ona iri kedinin alçak planından bahsettiler. Sarman iyi arkadaşlarının sayesinde bu kötü tuzağa düşmeyecek. Yarışın yapıldığı güzergahtan sapmayacaktı. Derken yarışın başlama saati geldi çattı. Kediler yan yana dizildi ve çalan düdükle birlikte yarışa başladılar. İri kedi çok hızlıydı. Sarman da hemen onun arkasından geliyordu. Ansızın yarış sonu yoluna küçük bir fare çıkıverdi. Bu iri kedinin planının parçası olan fareydi. Yarışa katılan kediler birden küçük fareyi yakalama derdine düştüler. İri kedinin niyetini bilen Sarman ise yolundan şaşmadı. Fakat hain iri kedi onun hala yarıştığının farkında değildi. Bu yüzden hilekar hayvan iyice yavaşladı. O anda yanından tıpkı hızla esen bir rüzgar gibi Sarman geçiverdi. İri kedi onu fark etse de artık geç kalmıştı. Kendi kazdığı kuyuya kendi düşmüştü. Sarman ise
Aklı ve azmiyle yarışı kazanmıştı. Sarmanın sahibi, çiftçi, onun yarışı kazandığına inanamıyordu. Adamın yüzü belki de ilk defa böylesine gülüyordu. Sarman kedi de onu böyle mutlu gördüğü için sevinmişti. Akşam olmadan Sarman ve sahibi çiftliğe döndüler. Çiftlik hayvanları kuşlardan haberi almıştı bile. Sevinç içinde Sarman'ı karşıladılar. Sarman da başkalarına yardım etmenin, bir işe yaramanın tadını almıştı. O günden sonra Sarman hiç boş durmadı. Çiftlikteki arkadaşlarına hep yardımcı oldu.